先把上次的那个笔记，因为还有一个东西还没有上完的地方，在课本的54页。不过因为这一页都在上的都是职业，你们只要等一下记得一个关键字就好。来，第一个叫这个应该是第30个单字，叫 businessman。那记得哦，它可以数，只是呢要把 man 变成什么 ？man 对，这是第一个复数。然后念法呢，念 businessman 很像。因为一个是 man， 一个是 man， 其一。好，那跟 business 有关的呢，要请你写一个，在这里等我一下，不是这一页，叫做 business woman。因为现在男女平等嘛，女男平等，所以呢，不见得是 man， 有时候女强人反而赚的钱不见得会输那个男人，对不对？所以叫 business woman。那如果没有办法，真的就是不要让那个性别歧视的单字，那就写 business person。只是 person 的复数叫做 business people， 对 people， 所以一个 business woman， 一个 business person， 然后再来要写的是他叫出差，叫 on business， 比如说 he goes to the USA， 他去美国干嘛 ？on business， 就是出差。所以这个字哦，其实一开始的时候，最开始最原始是 busy。Busy 是什么？忙碌的，对，它是形容词，是忙的。然后去 y 加上 i， 再加上 ness， 所以生意人啊就是很忙嘛。所以呢，记得叫 business， business。雷先生，你要不要换位置？你看得到哦？看不到。看不到自己挪位置。好，再来下一个单字呢，叫 fisherman。那一样，它还是两个字加在一起的复数，一样是这个，只是要抄的呢是另外一个。你去钓鱼 ，fish 这个字 ，fish 这个字，它可以当名词，就是鱼。那当鱼的时候呢，可以当集合名词，就是一堆鱼群，长得都一样，所以一群的鱼，一群哦。你们的单字书有叫 a school of fish， 这个通常都是指同一群的。它一群的鱼叫做 a school of fish， 不加 es。你加了 es 的时候，通常是活的，而且是各式各样种类的鱼。第二个 fish 呢，它当动词就是钓鱼，所以我们会讲 go fishing。对，你可以把动词加 ing。哇，点到，那没办法，那这样子 go fishing。所以这个 fish 可以当动词，就是钓鱼这个动作。你们三个先回来上课，等一下我们要改去行卷再。写就好了。好，下一个咯。下一个呢，这个字哦，有念 factory， 有念 factory。那 factory worker 呢，你要注意的只有一个东西。第一个 ，factory 可以去 y 加 i es， 就是各式各样的工厂。可是要知道的是哦，不管是什么样的工厂，比如说玩具工厂、鞋子工厂，那个工厂的前面那个字，记得要变成单数。好，那跟 worker 比较像的，在这里叫 labor， 还有一个呢叫 laborer， 所以我们讲的劳工朋友就是他。所以五一是劳动节嘛，五月一号是劳动节，他就是 Labor Day。可以往下的吗？可以了，再来下一个叫做 mail courier。其实这个字哦，等于 mailman， 等于 postman， 三个。因为 mail 本来就是邮件，所以我们的电子邮件叫 email。那 carry 这个字呢，本来是带，所以去 y 加 i e r 就是帮你带那个信件的人。所以 mail courier 呢，可以写 mailman。还有一个哦，叫 postman， 在这里 postman。那因为信件嘛。另外那个也是信件的叫 letter， 所以你也可以写 letter courier。 我不能叫你垃圾，可是你要写啊，叫我要写这样很尴尬，要抄啦。没抄啦，大家都在很久，大家都这样吗？老板你讲 rubbish。 哦，真的哦，可是要讲你名字好像有点过分耶。真的哦，哇，你这么……我已经麻痹了。哦，麻痹了。他上次已经撑了他家的那个。好，来，再来写 male woman，
Postwoman 一样，因为呢男女现在女男平等，所以呢尽量啦，我们现在单字都尽量用中性字，比较不会有性别歧视的那种感觉。就是把那个 man 变 woman 这样子而已啦。好了，大概这样子 OK 了。再来最后一个叫 host a police officer。这个字要备注哦，其实我建议你写是警官，就是警官比较好。那呢，如果今天强调一个警察叫做 a policeman， 一个字，这是连在一起的，不然就是 a police officer。可是呢，我为什么让你们写这个字？是因为如果今天考试的时候是给你 the police， 我想着很抱歉 ，the police 的时候不是这个警察，有 the， 然后 police 后面没有 officer， 也没有 man 的时候，记住哦，他强调的是警方一堆人，所以他用的一定是 are。the police 强调是警方一堆的。哎，我不是 office 哎，这里我记得叫 R， 这里怎么少一个 R 都没有人讲？这里 police officer 在这里哦，叫 R 哦，所以 policeman 是一个 a policeman， 一个警官叫 a police officer， 可是如果是 the police， 记得是所有的警察，所以我们简称警方，在这边 OK 啊，所以它是 the， 不要忘记一定要用 the， 强调就是这一堆人。好，再来，那警察局长就是这个字 chief， 不要写成 chef 哦。你知道 chef 是什么？是主厨。对，很多人都觉得，哎呀，那就 chef 就好了、啊。他不是在警察局里面煮菜的人，不是。这个字是主厨 ，chief 呢是警，就是那个首领的意思啦。酋长也是用这个字，所以 police chief 是警察局局长。那 police station 呢就是警察局。OK 的话呢，我们就可以看课本了。我们今天就把所有的课本练习题都把它全部解决掉。好，来准备。那这个地方我刚刚不是说吗？这六个东西哦都是职业，你只要记得一个概念就好。所有的职业前面一定要是 a 或者是 an 加上你的职业，这样子写。你不能 his teacher， 一定是 his a teacher。不能 she is a factory worker， she is factory worker， 一定是 she is a factory worker。所以职业前面，只要因为人事实地物大部分都是名词，可以数的我们一定要有冠词。所以呢，记得 a 或 an 不要忘了。好，来准备喽。OK。Listen and match. A. Rose likes toys.She works in a toy factory and makes toys. Rose likes toys. She works in a toy factory and makes toys. B. Bob is a fisherman. He enjoys catching fish. Bob is a fisherman. He enjoys catching fish.C. Becky is a mail carrier. She carries letters to people every day. Becky is a mail carrier. She carries letters to people every day. 好，来第一题，根据听到的叙述，人家刚刚念的东西，来快速看一下，他念的是 A. Rose.Likes toys. B. Bob is a. C. 哒哒哒哒哒。所以他的答案是 A B C， 不是一二三。人家是将听到的叙述，听到的叙述。小写 OK， 因为这个看不出是大写小写。还没完，不要还。再来，帮我改这个。确定一下，帮我改这个。因为上次呢。没有特别花时间去讲，帮我快速看一遍。
The factory workers need to work on Saturdays. Three. The girl wants to take pictures with the writer. Four. The farmer needs to feed the horses. 也就是这一页，也就是这一页，基本上呢都是用 to。Five. The reporters plan to interview the actress. 所以这些一定要加 to 的，不要忘。第五分。好，再来换这一页。这一页的话呢，就是都一定要加 ing 的。那你要背哦，哪些动词一定要加 ing？ Betty practices swimming every weekend. Three.The two boys kept talking in math class yesterday. 4. The mail carrier enjoys singing at work. 5. They practice speaking English every day. 好，这一页的单字的动词是全部都要加 ing 的。OK 哦，到了57页，它就是加 to 加 ing 都对，你只要把第二个动词做变化就好了，所以你会发现它有两行。没错吧？为什么？因为 to 跟 ing 都可以。One, A. Sue likes to play computer games. B. Sue likes playing computer games. 所以第一个 to play， 不然就是 play， 两个都行。第二题。Two, A. Nick hates to do the dishes. B. Nick hates doing the dishes. 两种都行的。OK 哦，再来介系词后面就没得挑，所有的介系词后面一定要加上 ing， 所以呢，它的答案你会发现它都加 ing。Ted is good at writing short stories. Two, Amy and Meg are talking about making a card for their mother. Three, I'm sorry for lying to you. 记得 lying 是 lying 哦。L-Y-I-N-G 那我们看一下62页62好，来翻到60页的上面，听力的部分准备咯。根据听到内容，正确的指压顺序打勾。 A. Listen and check. Rosie started to work in a flower shop at age 18. Rosie loved EnglishAnd she wanted to read and speak English well. So she studied English after work every day. After 8 years of hard work, Rosie became an English teacher. But this was not enough for Rosie. She kept practicing her English. At age 36, she changed her job and became an English reporter in America. She likes her job now.下面还没写完，然后赶快打勾喽。下面不用听，再一次。Rosie started to work in a flower shop at age 18. Rosie loved English, and she wanted to read and speak English well. So she studied English after work every day. After 8 years of hard work, Rosie became an English teacher. But this was not enough for Rosie. She kept practicing her English.At age 36, she changed her job and became an English reporter in America. She likes her job now. 好，再来隔壁，这个就简单了，因为呢，唯一一个只要记住是它 ，ng， 一个 n 念五嘛，一个 g 念个嘛，可是 ng 加在一起就是多个鼻音，怎么念？对，没错，就是这样。好，来准备。圈出听到的单字。B. Listen and circle. Number one. Wing. Wing. Number two. Sun. Sun. Number three. Sin. Sin.Number four, Sam, Sam. 就听完他嘴巴没闭起来就决定。
Number 5. Ring. Ring. Number 6. Them. Them. 这个声音并且不是我的问题，是他本身录的时候就这样。好，来，那再来呢，好不好？课本应该从60开始改，是不是？没错哈。好，来，60页的答案是 A， 打勾。再来，下面的部分呢，是第一题是12打勾，第二题是13打勾。对，可以复选，他有说可以复选，错就错，只要有错就错。再来这一边的答案，那个环太平洋有没有？那个 Pacific Rim， 它是 RIM 环太平洋机器人嘛，要人去控制的那个。再来这个还没完哦，这个还没完哦。动词加上 er 等于，他给了一个问号，帮他写，他等于什么词？啊，惨了，我点到听力，我关掉一下耳朵。Jaden， 它等于名词，对，等于名词，帮他写。不过其实 er 的下面也写了 or。动词加 er 加 o 啊，都可以等于做这个动作的人，所以呢，它可以是名词。对，再来下一页，下阅读测验还有两题，没错吧？答案是 C 猪，三只儿 C 猪，对，分数可以算出来了。